Di tengah hutan yang lebat, di mana pepohonan menjulang tinggi dan suara burung bersahut-sahutan setiap pagi, hiduplah seekor kancil mungil yang terkenal karena kecerdasannya. Tubuhnya ramping, bulunya berkilau coklat keemasan, dan matanya berkilat penuh rasa ingin tahu. Ia adalah si kancil, sahabat bagi semua penghuni hutan. Dengan kecerdasannya, ia sering membantu teman-temannya menemukan jalan pulang, menghindari bahaya, dan memecahkan berbagai masalah. Tak heran, ia dijuluki penjaga kecil hutan. Suatu pagi, saat embun masih basah di ujung daun dan matahari baru saja mengintip malu-malu di balik pepohonan, si kancil berjalan-jalan di tepi sungai. Ia hendak mencari buah segar untuk sarapan. Ketika hendak menyeberang, matanya menangkap sosok yang membuatnya terbelalak. Di seberang sungai, berdiri seekor kancil lain, yang postur tubuhnya, caranya berdiri, bahkan cara telinganya bergerak sangat mirip dengannya, hanya satu perbedaan mencolok, bulu kancil itu berwarna hitam legam, mengkilap seperti batu basah setelah hujan. Si kancil mengucek matanya, memastikan ia tidak salah lihat. Tapi sosok itu tetap di sana, tersenyum lebar. Dengan lincah, kancil berwarna hitam itu melompat menyeberangi sungai dan mendarat di hadapannya. "Halo," sapanya riang. "Namaku Kancil Hitam." Si kancil mengedipkan mata, masih setengah bingung. "Kenapa bulumu hitam? Kita sangat mirip, kecuali warna tubuhmu." Kancil Hitam tertawa ringan. "Kita kembar. Tapi aku terlahir berbeda. Sejak kecil, buluku memang gelap. Karena itulah semua orang memanggilku Kancil Hitam." Si kancil merasa hatinya bergetar hangat. Ia tidak pernah tahu ia memiliki saudara kembar. Kini, rasa bahagia membuncah di dadanya. Ia segera mengajak Kancil Hitam bermain, berlari-lari di antara semak, menantang lompatan di atas batu-batu sungai, dan bertanding siapa yang lebih cepat menyusuri akar-akar pohon besar. Mereka tertawa dan bersenda gurau sepanjang hari. Namun seiring berjalannya waktu, si kancil mulai menyadari sesuatu yang aneh. Kancil Hitam sering bertingkah aneh, diam-diam mengambil buah dari kebun Pak Tani tanpa izin, mengganggu burung kenari yang sedang mengerami telurnya. Bahkan iseng menakuti kelinci kecil yang baru belajar melompat. Semula si kancil mencoba berpikir positif, mungkin saudaranya hanya iseng. Tapi kenakalan itu makin lama makin sering. Sampai akhirnya, pada suatu sore, kelinci tua datang menghadap si kancil dengan wajah muram. "Kancil," katanya dengan suara gemetar, "semua wortelku hilang. Seseorang mencurinya semalam." Burung kenari terbang mendekat, pipinya basah oleh air mata. "Sarang kami jatuh berantakan. Anak-anak kami ketakutan," keluhnya. Kura-kura tua pun bergumam dengan lesu, "Semua ini terjadi sejak kamu punya kembaran itu." Si kancil merasa hatinya perih. Ia tahu, semua itu pasti ulah Kancil Hitam. Tapi bagaimana mungkin ia menuduh saudaranya tanpa bukti? Malam itu, dengan tekad bulat, si kancil mengendap-endap membuntuti Kancil Hitam. Ia menyaksikan dengan mata kepala sendiri. Kancil Hitam menyelinap ke kebun, mencuri wortel, lalu diam-diam menggoyang pohon tempat burung kenari bersarang. Semua dilakukan dengan tawa kecil penuh kenakalan. Keesokan harinya, si kancil mengumpulkan semua hewan hutan. Ia menceritakan rencananya, membuat jebakan sederhana dari anyaman rotan, ditutupi daun-daun segar, dan meletakkannya di kebun yang seolah-olah penuh dengan wortel segar. Sore itu, Kancil Hitam mendekat, matanya bersinar melihat pesta wortel di hadapannya. Tanpa curiga, ia melompat ke tengah ladang. Swash! Seketika jaring rotan menjerat tubuhnya, dan ia terangkat menggantung di atas tanah. "Hei, lepaskan aku!"
"Ini tidak adil," teriaknya gusar. Dari balik semak, semua hewan muncul satu persatu. Mereka menatapnya dengan campuran kecewa dan sedih. Si kancil maju perlahan, lalu berkata, "Kamu pintar, seperti aku. Tapi kepintaran bukan untuk merusak, mencuri, atau menakuti. Kepintaran harus digunakan untuk menjaga dan membantu." Kancil hitam menunduk, suara tawanya hilang, berganti lirih. "Aku hanya ingin bersenang-senang. Aku tidak tahu semua ini menyakiti." Dengan hati yang lapang, si kancil memutuskan untuk memberinya kesempatan kedua. Mereka melepaskan kancil hitam, tapi dengan janji, ia harus memperbaiki kesalahan. Hari-hari berikutnya, kancil hitam bekerja keras. Ia membantu menanam wortel baru bersama kelinci tua, memperbaiki sarang burung-burung kecil, bahkan menjaga anak-anak rusa saat induknya mencari makanan. Lambat laun, hewan-hewan hutan mulai memaafkannya. Ia belajar bahwa menggunakan kepintaran untuk kebaikan jauh lebih membahagiakan daripada keusilan sesaat. Sejak itu, hutan menjadi lebih damai dari sebelumnya. 2 ekor kancil kembar, satu berbulu coklat keemasan dan satu berbulu hitam mengilap, kini bekerja sama menjaga hutan. Mereka menjadi contoh bagi semua, bahwa warna kulit mungkin berbeda, sifat pun bisa berbeda. Tetapi kebaikan selalu bisa dipelajari. Pesan moral, kepintaran dan perbedaan bukan alasan untuk berbuat jahat. Dengan niat baik, semua perbedaan bisa menjadi kekuatan untuk membawa kebaikan.